Lund ilaqutariinni sunniutaasut sammineqassallutik. Tassa suut ilaqutariinni inunnut sunniuteqarpat. Mini Grey Canadaminngaanniit Aviaja Kalaallit Nunaanninngaanniit videokkut. Taava Irina Popova Chukotkaminngaanniit, Alaskaminngaanniillu Brian Nikolai aamma Piuk Shields. Tassa ilaqutariit qanoq issusiannik saqqummiissapput. Ilaqutariit tassa inunni qitiusarput. Taavalu ataasiakkaat eqqartussavaat ilaqutariit sumut killinnersut suullu ilaqutariinni sunniuteqarnersut nunaminni. Taava tassa saqqummiisoqareerpat aamma oqallinnissamut periarfissaqassaaq. Siullermik Mini Grey Inuit ICC peqqissutip ataatsimiititalianiit inuit atugarissaarnissaannut suliaqartuuvoq Mini Grey nunavimmiuullunilu. 2013-imili Nunavik isumaginninnermut ataatsimiititaliani siulittaasuusimavoq. Tassa Canadami nunaqarfiit ilaanni nunaqarpoq. Alliartorsimallunilu. Nunavut nammineq naalakkersuisoqalernissaanik isumaqatiginninniaqataasimavoq. Nunavimmi inuit soqutigisaat tassa sorsuutigiuarsimavai. ICC Canadami siulittaasup tulliusimavoq. Aamma nunat tamalaat suliniaqatigiiffiini assigiinngitsuni ataatsimiititaliani ilaasortaasarpoq aamma FN-ip ataatsimiititaliani ilaasortaasarluni. Massakkullu peqqissutsimut ICC-mi ataatsimiititaliami siulittaasuulluni. Suliaminnik tunniusimanera assut maluginiarneqarsimavoq, nersornaaserneqartarsimalluni ilaatigut aningaasanik nersorniarneqartarsimalluni. Qujanaq Nancy. Nakormiit. Tassa siullermik oqilisalaassavara manna. Ippassaq unnuk kulturimik saqqummiisinninneq amerlanerit isiginnaarput. Kingullerlu tassaavoq live Kalaallit Nunaanneersoq saqqummiisoq, nuannisaqaagut illaqalutalu. Tassa live-imit qanoruna qujasuutaatinneqarpunga ippassaq. Qujanarujussuaq maaniikkama. Sara inuusuttunut sulisunut ilaasimavunga. Nuannaaqaangalu maaniikkama tulluusimaaqalungalu. Qaaqqusaanerit qujassuteqaara. Imminut oqaluttuarilaasaanga inuusuttuunera pillugu. Oqaatigissavara inuttut. Inuusukkallarama. Aqutsisut ilinnialerama ulluni taakkunani. Taamani misigisimavugut utoqqartagut siuttorigigut nipitsinnillu saqqummiisartorivigut. Suliniaqatigiiffitsinni siuttuusimavunga inuusuttut siunnersuisoqatigiiffianni sulialernillu saqqummiinialeraangatta taamani siulersuisunut oqartarpunga uanga nammineq nunatsinni utoqqartat ilaavoq. Taannalu oqalugiareerama oqarpoq. Taannalu ilaqutariivara, ilaqutariivara. Taannalu periarfissaqarsimavoq uanga saqqummeereeruma oqalugiarnissannut. Taannalu oqarpoq. Inuusuttut oqalutsikkaangatsigit. Taava uanga aamma utoqqaat nipissatsinnut tunineqartarpugut. Tassa ullaarsaavoq oqaatigisannik eqqarsaatigalugu taanna oqaatigerusuppara. Aamma Johnston kinaanersoq ilisimavarsi. Taanna Canadami inuusuttut siunnersuisoqatigiivinni siulittaasuusimavoq. Oqaasiilu aamma taassuma eqqaamajuarpakka. Inuusuttut siuttunngortussaapput. Tassa taama oqartarpugut. Tassa aqutsisuupput, siuttuussapput. Tassa, tassaapput nuersagassat. Inuusuttortagut tassaapput nuersagassat. Imaluunniit annoraamerngit. Tassa ilaqutariinnut tunngatillugu tunngasunik saqqummiussussaavunga massakkut. Nuannaartorujussuuvunga maani Oqiarvimmiikkama. Inoqatikkalu nunani assigiinngitsuneersut peqatigisinnaagakkit ilumoortumimmi ilaqutariippugut. Isigigaangassi qiviaraangassi ilaqutariissorput misigisarpara. Maanilu Oqiarvimmiinninni maani oqalugiartussaagama. Suliniaqatigiiffimmi ukiuni 40-ni ingerlassimasumi ICC-mi peqataagama Faroemi 90-ikkunni maanga tikittalerpunga. Taamani maani ataatsilersimasuaraanni tanaani arfattoqarpoq arfivimmik. Taannalu puiunngisaannarpara. Taamani pernarlunga arfivimmik ooqattaarpunga. Tikiummassuk, tulaammassuk. Pernarlunga tulaasama takugunga ooqattaarlungalu. Taava massakkut tusaasut nutserisut eqqarsaatigalugit tuluttut aallartissaaq. In my region. And as you all know, you are aware of where Nunavik is. It's a vast Tamassi nalunngilarsi Nunavik sumiinnersoq angisoorujussuuvoq taanna Quebecillu immikkoortortaaniilluni. Suliniaqatigiiffiit, inuit suleqatigiiffiit Makivik Corporation pingaarutilerujussuuvoq, taavalu aamma atuarfimmi ataatsimiititaliaq. Aamma peqqissutsimut ataatsimiititaliat. Taavalu aamma kulturimik ingerlatsivikkut Avat. Tassani tusarniaanerit taakkunani ingerlanneqarsimasut aallaavigalugit saqqummiissaanga. Uanilu oqaluttuassaakka tassaapput ilaqutariinnut tunngasuussapput taakku nalunaarusiaat aallaavigalugit. Oqqartugassakka paasiniaanitsinni tunngasuugaluartut, kisianni tassa isumaqarpunga eqqarsaat piviusullu aammalu aarleqqutigut ila inuit tamarmik Canadami atugarigivaat immaqami allaat Issittumi inuit allat aamma misigisarsimassagaat. Ilaqutariit pingaassusiat inuit aaqqissugaaneranni taanna eqqaaneqartuartarpoq. Inuit kulturia eqqartorneqartillugu taanna oqaatigineqartuartarpoq. Pingaaruteqassusia ilaqutariit sutsit pingaassusiat Ilaqutariinni tassa pingaartutut eqqaaneqartuartarpoq. Uatsinnut inunnut ilaqutariit pingaaruteqarput. Kisianni ilaqutariinneq suua uatsinnut qanoq isumaqarpa? Qanoq ilaquttavut paasisarpagut kikkuuneri? Taava qilerutigut suupat? Ataatsimoorutigut tassaapput ilaqutariissuserput. Tusarniaannarsinniitsinni isummat assigiinngitsorpassuit saqqummiorsunneqartarput soorlu utoqqarnit, inuusuttunit, arnanit, angutit suleqatigiiffiginik. Ilaqutariinni eqqaaneqartarpoq. Assigiinngitsumik eqqartorneqartarpoq. Tassunga ilaapput angajoqqaat perorsaaneq taavalu kinguariit avissaarsimanerat. Tassa tassani inuit ilaqutariissut pillugu pingaartitaat suunersut eqqaaqqittariaqarpagut aamma illuinnarni qanoq isumaqarnersut. Massakkut ajornartorsiutigut inuiaqatigiit nutaaliaasunut ajornartorsiutitsinnik imaluunniit pissutsinik aallaaveqarput soorlu TV-mik attaveqaatinik nutaaliaasunik. Inuit ilaqutariit pingaartitsinerat taanna suunersoq paasiniaqqittariaqarparput. Tassami taakku inuit inuunerani ilaqutariissuseq aallaaviummat. Pisarsimasut ilaqutariissutsimut sunniuteqartut oqaluttuarisaanermi pisarsimapput. Kulturerput aseroriartorpoq. Aamma ilaqutariiussuserput aseroriartorput inuiaqatigiit ingerlanitsinni. Taakku oqaluttuarisaanermi pisartut inuit ileqqutoqaanut pitsaanngitsumik sunniuteqarsimasut tassaapput ilinniartitaaneq, kollegianik atuartitaaneq, taavalu qimminnik toqoraaneq aamma napparsimaveqarfiit allanngortinneqarnerat. 30-kkinninngaanniit 50-ikkunut pinngitsaaliillutik nuutitsisarnerit pisarsimapput. Tassa Canadap naalakkersuisuisa inuit sungiusimanngisaannut nuutittarsimavaat tamannalu ilaqutariinnut sakkortuumik sunniuteqartarpoq ilaqutariippassuarnut. Nunavimminngaanniit avannaarsuanut nuunneqartarsimapput. Nuunneqartullu assorujussuaq sunnigaasarsimallutik. Kollegiat assorujussuaq aseruisimapput. Ilaqutariit angajoqqaat perorsaanissaqaluannit arsaarneqartarput. Tamannalu assut annernartumik aseruisimavoq. Taavalu eqqisseqatigiinnissamut ilumoortorlu pillugu ataatsimiititaliortoqarpoq, tassani oqaatigineqarpoq. Kollegiat ilaqutariinnik nunaqqatigiinnillu aseruisimapput, innarliisimapput. Taavalu utoqqaat inuusuttaminnut kulturitoqqamik ilinniartitsisinnaasimanngilat. Oqaatsit toqunneqarput. Tassa imaanngilaq taakkua ajunngitsumik siunertaqaraluarluni piareerinngitsoorluni sunniutaasut. Kisianni siunertarineqarsimavoq angajoqqaavisa meeqqaminnut sunniuteqarnissaat peerniarneqarsimavoq. Sunniutaasaq aseruisimaqaaq. Anersaaverussimasutut atuartut tamakkua inuusimapput ikiaroornartutorlutik imerlutik sakkortuuliortuulutik. Taavalu aamma peqqinnissutsikkut allannguutaasut ilaqutariissuarmut sunniuteqartut. Tassa tassaapput nappaatit inuit inuunerannut sunniuteqarsimasut. Aamma inooqatigiinnikkut nappaatit inuusaatima aallaavillit. Anguterpassuit, arnarpassuit. Tuberkuloserlutik ilaqutariinninngaanniit peersinneqartarsimapput. Taava toqusorpassuit, ilaqutariinni sunniisimaqaat. Aammalu qitornartaarneq nuannersuusussaagaluarluni ilungersunartunngorsimavoq. Arnanaartusut angerlarsimaffimminni aallartinneqartarput. Napparsimmavimmut erneqqullugit 1000 kilometer sinnerlugit ungasissulimmi. Taamalu ilaqutariit inuuniarnerit inuunissaraluat taamaalilluni ilungersortinneqartarpoq. Ataatallu qitornaminnut asanninnissaraluaminnut ilungersunartorsiortarlutik. Aammalu qimminnik toqoraaneq. Tassa pisut 200 missaat nalunaarutigineqarsimapput qimminnik toqoraatitsinermik kinguneri. Canadap naalakkersuisuisa peqqussigusimasaat. Tassa 50-ikkunninngaanniit 60-ikkunnut toqoraasoqarpoq qimminik. Taamaalilluni aamma ilaqutariit attaveerupput. Angutit pilersuisinnaajunnaarsimasut ilaquttaminnut angutitut kinaassuserminnik aserorfigineqarput. Tamakku pisimasut eqqartussallugit pingaaruteqarpoq. Pisut sakkortuut annernartut. Taavalu aamma isumaginninnerit kinguneri paasilluartariaqarput. Tamakkulu qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarlutik. Aatsaat paasinerisigut oqaluttuarisaanermi pisimasut siunissami ingerlaqqissinnaavugut. Eqqugaasutut misigineq, naalliutsitaasutut misigineq qaangertariaqarparput. Tassa qanga pisarsimasut annernartut taakkua inuit inuuneranni assorujussuaq sakkortuumik sunniuteqarsimapput pitsaanngitsumik. Uagut inuiattut kisianni aamma maatussuseqaratta ingerlaqqissinnaasimavugut ingerlaqqiinerata kisianni inuunerput ingerlateqqissinnaasimavarput avatangiisinut ilungersunaqisuni taamaaliuassaagut massakkut. Ilaqutariinneq pingaarutut isigineqartuartarpoq. Tassa ataataannaanngitsoq, anaanaanngitsoq, taakku saniatigut ilaquttat allat aamma ilaqutarineqartarput. Tassa allanimiuninngaanniit tassa allaasutigisartagarput ilaqutariissuusaratta. Tassa peqataanertut misigineq taava ilinniartarparput ilaqutariittut inuunitsinni. Tassa eqqarleriikkuutaarnerput misigisarparput. Maatussutissarput inooriaatitsinnut aallaaveqarpoq pingaartitatsinnillu aamma soorlu ilaqutariinneq allarpassuillu. Eqqarleriinneq tassa erniinnaq ilinniartitsissutigineqarpoq. Taava meeraq ilaqutaqarluni alliartorniassammat kinaassuseqarluni ilaqutariittut. Inuit arnartaasut Canadami suleqatigiiffiat oqaluttuaraat ilaqutariinneq tassaasoq inunngornermiilli aammalu katinnikkut taavalu qitornarsianngornikkut pinngortartoq. 2006-imi najoqqutaasiani inuit kulturiannut issuaasuunga. Tassa taakkua nunaqqatigiinni ataqatigiittarput, arlaatigut imminnut qileruteqartarput. Sumi pisussaaffeqaqatigiittarlutik. Taamaalillutik nunaqqatigiit imminnut pinngitsoorsinnaasaqatik. Tassa tamakku attaveqaqatigiinnerit inuit kinaassiannut ilaapput. Taavalu qalatsimik kipisisoq tassaavoq Arnaruti taakkutoorlugu. And encourage that child at each milestone of his Tassa taanna aamma pingaartitsilluartarpoq meeqqap alliartornerani sumilluunniit pilioraangat taava pisaqqaani pernartani tassunga qalasiminik kipisisiminik tunniuttarpaa. These children were made to be proud of who they were through rituals and ceremonies. Tassa pingaartinneqartarput meeqqat taakku inuillu kinaassusianut tamanut kimitoqaraq. Massakkut taanna pingaartitsisarneq, qujagisaqartarneq atavallaarunnaarsimavoq. Aamma atsigisarneq, aamma tassa pingaaruteqarpoq. Ilaqutariinnut isigineqartarput atsiussinikkut attaveqarnerillu ingerlaqqittarlutik. Kisianni aamma tamakku tammariartorput. Immersoqatigiinneq. Tassa tassani ataatsimoorluni suut ajornartorsiut aaqqinniarneqartarput. Ilaqutariinnermi qilerutit eqqarlerikuutaarnerlu eqqartussallugit pingaaruteqarput. Nunaqqatigiissuarni inooqataagaanni aammalu kitaamiut kulturianut sunnigaasimaneq piviupput. Kisianni eqqaamasariaqarparput inuttut kinaassuserput pigissagatsigu, pigigatsigulu. Ilaqutariissuseq ataqatigiinneq qaffasaqqittariaqarpoq. Taavalu ilaqutariit ileqqutoqaat ingerlateqqittariaqarlutik. Taamaalilluni inuttut ajornartorsiutit ikilisarneqarsinnaapput. Attaveqaqatigiinnerit ilaqutariittut nukittorsaqqittariaqarput. Ilaqutariittut qilerutit ileqqutoqqat ingerlateqqinnerat inuit inuuneranni pitsanngorsaanermut toqqammimmiusariaqarput ingerlanneqartariaqarlutik. Allannguutit nunaqqatigiinni aallaaveqassapput. Inuillu sullissineri isumaginninnermut aallaavigisariaqarlutik. Tassa aatsaat taama pingaaruteqalerpoq. Angajoqqaat siuttullu maligassiuisunngortariaqarpugut inuusuttunut, inuususerpullu tulluusimaarutigalugu. Qularinagulu ingerlaqqissasugut, iluatsitsissasugut, siuttut nutaat aamma kajumissaartariaqarpagut akisussaaffik taanna tigoqqullugu. Nunaqqatigiit inerisaaneq, inunnillu nukittorsaaneq. Tassa taakku namminersorsinnaassusermik misiginiassammata nukittuusapput piareersimasut tassa iluatsitsinissamut najoqqutaasussat. Uagut inuit akisussaassasuttut ilaqutariittut pingaartitagut tigoqqittariaqarpagut. Aatsaat taamaaliorutta, taamaalilluta silarsuarmut allanngoqartuartumut, inuunermut allanngoqartuartumut naleqqussarsinnaavugut. Ilaqutariit kikkuussuserput aalajangertarpaat. Taakku naleqartitat ileqqullu piginngikkutsigit utersaartariaqarpugut, taavalu oqaatigeqqissaartariaqarlugit suunersut inuttut ataasiakkaatut aamma suliffitsinni. Taavalu isumasioqatigiinnerit arlaannit oqaatigisarput issuassava. Sorpassuit sakkortuut anigortarsimavugut, kollegiat, nappaatit, qimmit toqorarneqarneri allannguuterujussuullu allarpassuit. Kisianni suli tassa nukeqarpugut. Suliassaqaqaagut. Qujanaq. Qujanaq Mini. Taavalu massakkut Aviaja Egede Lynge MIO-minngaanneersoq, videokkut attaveqarfigissavarput. Tassa maani peqataanani nunatsinniikkami. Aviaja holds a degree in social anthropology from Aviaja socialantropologiuvoq. She has worked at the Institute of Learning at the University of Greenland in Nuuk. Tassa meeqqat tamarmik naleqarnerat MIO-mi siuttuuffigaa. Developing school systems aimed at improving education for Inuit and other indigenous people. Since April 2015, she has been the spokesperson for children at Tassa oqaaseqartartut meeqqat, the National Advocacy Center, working for children's meeqqat tamarmik naleqartut pillugit suliniaqatigiiffimmi MIO-mi pisortaavoq. By her concern reports about the neglected and abused Taavalu meeqqat sumiginnakkat kinguaassiuutitigut atornerlutat imaluunniit allatut suliniarfigai. Global Leaders School, Global Leaders Schoolimi ilinniarnikuuvoq. Inuit pisinnaatitaaffii Columbia Universitymi New Yorkimi ilinniarsimavaa. Tassa aamma ICC-mut attuumassuteqarsimavoq. IWGIA-mullu tunngatillugu. I'm so used to seeing people when they just came out. And Aviaja is also a member on the ICC Greenland Board. Siulersuisuni ilaasortaasimavoq. That I should call him the audio guy. Tassa ilaasortaavoq ICC Greenland With audio, but is this a technical one instead of audio? Taavalu videokkut attaveqarfigineqassaaq. Taavalu teknikkikkut atortut tulluarsarneqarput. Tassa videokkut takuneqassagami oqalugiartoq. Someone's pointing at me, but I don't know how to start anything. Attaveqarfigineqarpoq. Nuivoq, nuivoq. Nipitaa taava ajunnginnersoq tullinnguuppoq. Aamma nuimmat taamatut ersaartarput. Kinaassutsitsinnullu ilaquttat aalajangiisuujuarsimasut. Sulilu taamaappoq. Kisianni ullutsinni ilaqutariit piumasaqaatinik allarluinnarnik piumaffigineqalernikuupput. Tassanilu ilaqutariit aaqqissuussaanerat malinnagu avataaniit aaqqissuusseriaatsit aallaavigineqarput, taakkulu ilaqutariippassuarnut unammillernartaqaat. Saqqummiinermi matumani eqqartussavakka meeqqat pisinnaatitaaffiit pillugit sulinera malillugu ilaqutariit unammilligassaat. Ilaqutariit meeqqaminnik paarsinissamut ajornakusoortitsisut ikiorneqarnissamullu pisariaqartitsisut ukkatarissavakka. Oqariartuutissara pingaarneq tassaavoq ilaqutariinni ajornartorsiutit kulturitsinnut eqqarsartaatsitsinnullu aaqqissugaanikkut tulluarsarneqarsimannginneri. Naalagaaffiit Peqatigiimmi pillugit isumaqatigiissutaat Kalaallit Nunaata 1993-imili ilannguffigaa. Isumaqatigiissutip qulakkiissavaa meeqqat tamarmik pisinnaatitaaffii eqquutsinneqassasut. Matuma ataani tunngaviusumik pisinnaatitaaffii soorlu nerisassat, peqqinnissaq, ineriartornissamut, ilinniagaqarnissamut, illersorneqarnissamut, ikiorneqarnissamut aamma aalajangeeqataan Asasakka inoqatikka ataatsimeersuarnermilu peqataasut. ICC-mi qujanarujussuaq oqalugiarsinnaatitaasimagama misilittakkakka taamaalillunga ilissinnut apuutissavakka. Tamatta ilisimavarput inuunitsinnut, kulturitsinnut, kinaassutsitsinnullu ilaquttat aalajangiisuujuarsimasut. Sulilu taamaappoq. Kisianni ullutsinni ilaqutariit piumasaqaatinik allarluinnarnik piumaffigineqalernikuupput. Tassanilu ilaqutariit aaqqissuussaanerat malinnagu avataaniit aaqqissuusseriaatsit aallaavigineqarput, taakkulu ilaqutariippassuarnut unammillernartaqaat. Saqqummiinermi matumani eqqartussavakka meeqqat pisinnaatitaaffiit pillugit sulinera malillugu ilaqutariit unammilligassaat. Ilaqutariit meeqqaminnik paarsinissamut ajornakusoortitsisut ikiorneqarnissamullu pisariaqartitsisut ukkatarissavakka. Oqariartuutissara pingaarneq tassaavoq ilaqutariinni ajornartorsiutit kulturitsinnut eqqarsartaatsitsinnullu aaqqissugaanikkut tulluarsarneqarsimannginneri. Naalagaaffiit Peqatigiimmi pillugit isumaqatigiissutaat Kalaallit Nunaata 1993-imili ilannguffigaa. Isumaqatigiissutip qulakkiissavaa meeqqat tamarmik pisinnaatitaaffii eqquutsinneqassasut. Matuma ataani tunngaviusumik pisinnaatitaaffii soorlu nerisassat, peqqinnissaq, ineriartornissamut, ilinniagaqarnissamut, illersorneqarnissamut, ikiorneqarnissamut aamma aalajangeeqataanissamut pisinnaatitaaffeqarneq. Meeqqat illersuisuattut inatsit malillugu tassani siunertat pingaarnerit ilagalugu isumaqatigiissutip malinneqarnera pillugu misissuisarnermik suliaqarpunga. Meeqqat illersuisuattut ukiut kingulliit pingasut Kalaallit Nunaanni sumiiffinnut 34-nut angalasimavunga. Matumani meeqqat ilaqutariillu oqaloqatigisarsimavakka ullut tamarluinnaasa annerusumik minnerusumilluunniit qanga ilaqutariit aaqqissugaanerisa nunarsuarmilu aaqqissugaanerit nutaaliaasunit piumasaqaatit akornanni inissisimasut. Meeqqat inersimasullu inuit inuunerminni aqqusaagarisinnaasaanik sakkortunerpaanik unammilligaqartartut takussallugit tusarnaassallugillu periarfissinneqarsimavunga. Ilaqutariit taakku nipitunerpaanngillat, nipaatsumillu akiuullutik. Ilaqutariiaat taakku assigiiffigaat qanoq innerminnik aperineqakulannginnerat imaluunniit aperineqanngisaannarnerat. Kiisalu taakku ajornartorsiutaasa aaqqinniarnissaat pillugit aaqqiissutissatut siunnersuutit oqallisigineqarneranni taakku isiginnittariaasiisa aallaavigineqartannginnerat. Matumani siullertut iserfigerusuppakka meeqqat pillugit isumaqatigiissut malillugu nakkutilliinera kiisalu avataaniit isiginninneq aallaavigalugu takusannit ilaqutariit meerartallit suut unammilligassarineraat. Tamatuma kingorna meeqqat ilaqutariillu namminneq oqaasiinut sanilliukkusuppakka. Meeqqat unammilligassaat annertunerpaat ilagaat illersorneqannginneq. Matuma ataani timikkut tarnikkullu persuttagaaneq, sumiginnagaaneq, paarinerlugaanneq, aamma kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarneq. Atornerluinermik ajornartorsiutit, isumaginninnermik qularnaveeqqutit, inuunermi atugarisat, angajoqqaat, akisussaassusaat, aammalu ikiorneqannginneq. Meeqqat oqariartuutaat sakkortoorujussuusinnaasarput, assersuutigalugu ilaat nammineerlutik aggertarput, angerlarsimaffimminniit peerneqarnissartik kissaatigalugu. Meeqqat ikiorneqanngikkunik imminut toqunnissaminnik siorasaarisut, allallu najugaqarfimminiit qassit 100 kilometerinik ungasitsigisumut inissinneqarsimasut ilaquttaminnut qanillerusukkaluartut. Meeqqat taakku ilaqutaat avataaniit makkuninnga ajornartorsiuteqartutut taaneqakkajuttarput. Aalakoornartoq, hashi, aningaasanoorajunneq, piitsuuneq, inooqataanermi ajornartorsiutit, ilinniagaqannginneq, inooqataanermillu iluamik ingerlannginneq. Ajornartorsiutit tamakku inuiaqatigiinni oqallisigineqakkajupput, kisianni amerlanertigut tamakkuninnga ajornartorsiuteqanngitsunit, kiisalu pineqartut namminneq isaanninngaanniinngitsoq oqallisigineqakkajullutik. Uanga isinniit ersiutaavoq pineqartunik peqataatitsinngippallarnermut. Ilaqutariit amerlanerpaat oqaloqatiginikuusakka inuunerminnik pitsanngortitsinissartik kissaatigaat, kiisalu meeqqaminnik sumiginnaanertik tamakkiisumik nassuerutigisarlugu. Amerlasuut pisuusutut misigalutik kanngusullutillu inuusarput. Kisiannili nukissaaleqerujussuartutut misigisarlutik imminnullu nakorsaasersortarlutik. Ilaat namminneq meeraanerminni sumiginnagaasimasarput, imaluunniit meeraanerminni kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimasuusarlutik. Kisiannili tamarmiunngitsut. Amerlanerpaat inuttut ingerlaqqinnissamut kiisalu meeqqanik perorsaanermut atatillugu najoqqutassanik sakkussanillu ujartuisarput. Misigisimakajuttarput illoqarfimminnut imaluunniit nunaqarfimminnut allaffeqarfinniit ungasissuniit tikittoqarneq ajortoq. Kiisalu tarnikkut ikiorneqarnissamut siunnersorneqarnissamullu saaffiginniffigisinnaasaminnik amigaateqartarlutik. Ilaqutariinni oqaloqatigisimasanni tamani assigiissutaavoq tusaaneqarnissamut paasineqarnissamullu annertuumik kissaateqarneq. Ilaqutariinni aaqqissuussaanitoqaq ileqqutoqqallu, tassani ilaqutariit anaana ataatap saniatigut allanik ilaqutaasunik akisussaasoqartarnera imaluunniit isumaginneqataasoqartarnera suli maanna atuuppoq. Kulturitsinnut taanna ilaavoq. Ilaqutariit amerlanerusarput ilaqutariinni meeqqanut annerusumik minnerusumilluunniit qanittumik attaveqartumik isumassueqataasunillu. Immitsinnut aamma ikioqatigiittarpugut pisinnaasagut naapertorlugit annerusumik minnerusumilluunniit. Soorunami piffissap nutaap inooriaaserput allanngortinnikuuaa. Tamattalu ilaqutareerujussuartut inuujunnaarnikuuvugut. Ullumikkut Kalaallit Nunaanni ilaqutareeriaatsimik ataasiinnarmik peqanngilaq. Amerlasuulli suli ilaqutareerujussuaqarnerup ileqqui eqqarsartariaasiilu malillugit inuusarput. Tamatumuunga assersuutit assigiinngitsorpassuupput. Soorlu meeqqap immaqa anaanani ataatanilu najugaqatiginngilai, aanaakkunili najugaqatigalugit. Amerlasuullu taama suli ikioqatigiittarput. Meeraq ilaqutariinnut allanut tunissutaasinnaavoq. Angajoqqaat arlaat imaluunniit tamarmik assigiinngitsunik pissuteqarlutik meeraq perorsarsinnaanngimmassuk. Angajoqqaat kisimiittut ilaquttatik peqatigalugit sumiiffimmi ataatsimi najugaqanngitsut annertuumik sorsutassaqartarput. Ilaquttanik ikiortissaqanngillat ilaatigullu tapersersuisussanik peqaratik. Meeqqat amerlanerpaat suliffinnut atatillugu naapittakkakka, taamaasillutik anaanaminni ataataminnilu najugaqarneq ajorput. Ullumikkut ilaqutariinnik amerlasuunik piumasaqaateqartoqartarpoq. Angerlarsimaffimmiit anigaanni ingerlaannaq nunarsuaq allanik ileqqoqartumut isertoqartarpoq, allanik piumasaqaateqarfiusumut. Angerlarsimaffimmi suli pisarneq malillugu ilaqutariinni ileqqut arlallit malillugit inuuvugut. Suliffimmili, kommunimi, atuarfimmi, ullukkut paaqqinnittarfimmi, kiisalu inatsisitigut sinaakkuserneqarsimasuni nunarsuarmi nutaaliaasumi inuk kisimi ilaqutariiunngitsut ukkatarineqarlutik pissusilersornissamut piumasaqaateqartoqartarpoq. Tamanna isumaqarpoq ilaqutariit ullut tamaasa qanoq inuunissaminnut allannguisariaqartartut. Ullullu tamarluinnaasa piumasaqarfigineqartartut allarluinnarnik. Piumasaqaatit taakku Europamiut aaqqissuussaanerannut tulluarsagaapput. Kinguaariippassuarni nukittussutaasimavoq ikioqatigiinnikkut inuuniarneq ajornartorsiutinillu nammineq isumaginninneq. Ullutsinni assigiinngitsunik piumasaqaatinik arlalitsigut imminnut akerleriittunik piumasaqarfigineqarneq ilaqutariit ilaannut unammillernartorujussuusinnaavoq assullu artorsartitsisinnaalluni. Ilaqutariillu ikiorneqarnissamik pisariaqartitsippata Europamiut ileqqui malillugit pisarpoq, ilaqutariit taakku namminneq ileqqui malinnagit. Pisortalli ajornartorsiutinillu aaqqiinissamut periuseq ilaqutariit ileqquannut kulturiannullu tulluussarsimanngippat, kiisalu ilaqutariit ajornartorsiutitik ileqqutoqqat malillugit aaqqissinnaajunnaarsimappatigit, taava qanoq ililluta ingerlaqqissaagut. Ilaqutariit nukittuut meeqqaminnik paaqqinnittut qanoq pilerseqqissinnaavagut? Ilaqutariit nukittuut pilerseqqinniarlugit isumaqarpunga ajornartorsiutinik aaqqiinissamut periuserput kiisalu ikiorseeriaaserput tamaat eqqarsaatigeqqittariaqaripput, tassa killormut saallugu. Tassa imaappoq ilaqutariit kulturiat ileqqorisaallu aallaavigisariaqarpagut aaqqissuussaanermik taakkununnga tulluarsagaanngitsumut taarsiullugu. Ilaqutariit ileqqui eqqarsartaasaallu aaqqissuussinermut tulluarsarneqassappata ilaqutariit peqataatinneqarnerusariaqarput. Ilaqutariimmi taakkuupput inuunerminnik ilisimaarinninnerpaasut, taakkulu aamma artorsarnerpaat ilisimavaat ilaqutariinnerminni inuunerminni suut pitsanngortissinnaanerlugit. Peqataatinneqarnissaminnut inuunermullu pitsaanerusumut ingerlanissamut namminneq aqutsisutut misigisimalernissamut ilaqutariit taakku aamma pisinnaatitaaffeqarput. Ilaqutariinnik aaqqissuussinermut tulluarsaaneq pillugu suliaqarnermi alloriarneq siulleq tassaavoq ilaqutariinnik peqataatitsineq. Ilaqutariillu sumiiffiisa ileqquinik aallaaveqarnissaq. Ukiuni kingullerni pingasuni MIO-mi peqataatitsinermik periuseq nutaaq misilittarsimavarput. Tassanilu aallaavigaagut sumiiffinni kulturit paqumigisat attaveqaqatigeeriaatsillu. Taamaasilluta meeqqat ilaqutariillu tusassallugit kiisalu taakku siunnersuutaat innersuussutaallu aanissaat katersornissaallu iluatsissimavagut. Tamatumani sulinitsinni tunngavittut malittarisassat pingaarnerpaarpaaq siulleq tassaavoq inuit naligalugit naleqartillugit sulinissaq. Tassalu aaqqissuusseqqinnermi suleriaaseq inunnik naligiimmik isiginnittaaseqarfiusoq aallartiffigissallugu pingaarnerpaarpaavoq. Qujanarujussuaq. We thank Aviaja for that presentation. I know she really wanted to be here, but due to her family commitments, she couldn't be here. I know it's almost 1 o'clock. Well, it is after 1 o'clock, and we have two more presentations, but I would like to ask the delegates if we could put off those two other presentations until after lunch, or if you want to go ahead and to, I see most people are saying after lunch. So let's take a 1-hour lunch and try to be back here in an hour so we can continue with the two presentations. I thank you for your indulgence this morning as I chaired. Massakkut saqqummiussissagaluit saqqummiussissapput ulloqeqqareeruni.